алқышлары бар біздің. Әне сізге алқышларымыз. Мәскеулерде жүрсәтіміз. Біздің архив языла, Розада, все-все написано, все записано. Ну, а қазір сізге әйті. Танышыр, я әлі қара. Күземе, біз әне Марат білән жерлейміз. Әнегіз бір әлек те, жемік әлі. Йоп, қара әлі күземе, татар қалық жері. И наша последняя песня, которую мы хотим исполнить, так и называется «Бер корешу узе бер гмер сизмейше».
Андрей, сізге рахмет. Барыңызға да зур рахмет.